Tala falawa, tatou tala fo, molene Aso Tofi. I le whailoa inga lawa ngā tus talam whasalau, ma le taita I whono le whatuatua I le atua sama o tasi, le awhio ngala au lile o tia Schmidt. Na whasilingi aiso na whinangalo le mata upuntula I mai le whono le palemene, I le vei aso na tia nei. E peua tangia mai ele whiti ena I o manato le awhio ngā le whong whitalai ma tamai tai palemia. Ina ua te ena le whong whitalai la whon whatua tu le kapeneta. Wa le whatuatua ina na taita inga, o whono le palemene. Sau no na auli, I te tauno le whono le palemene, e whaalonga sui uma le whonga whitalai, o no I o le taita I o le maota. Pei ta isa watata noa ngā ma taita I le tuangai, le sunga tu I le epa takta sa I le lema lia lenga oi. Na ia sau no ai, o le whonga whitalai le whonga le maota, na te whaafoia le whono, ai meisa solonga le lea mta uputara noa ina. A o le palemia, o le taita I le maota, mai a fua na whono le palemene, o le tala no ina o mta upu mai le malo, e tawala mai le palemia. Nta ua fo e tui le epa, tala mai le palemene o sa moe tau sanga o mawai, o se teimi mua mole ne o whitina I se whonga whitalai ma se palemia. O lo I ele wha moe moe le kapeneta, e wha ono a weile nei mata upu le wha masinonga, ina ia whaia I se whai unga le wha masinonga, o le isu ia le isi whanutanga, a le palemene. I nisi o tala, e silia ma le 1 miliona tala le whaitau a whai, o le ngaluenga le mauta fau, a le mawhtanga tina au au, a le ekalesia whaapotonga ke wisiano I Samoa le e whakasa. E ono masina na whaatauta iai le ngaluenga tele, le anang musai le esfrailina te nei. O le whaitau a whai ato le sele ni whaalu le fausia ino le mauta, e 1 miliona, malu se lau ma le walu afi, ma le iwa se lau whaasfulu ma 5 tala. O le eita ala whara ngaluenga e 3 miliona, fitu se lau ma le walu afi, ma le iwa se lau wha 5 tala. Le ana tala sanga ina il maftanga tina le fisosoane le ekalesia au. La tau te tutongia le 3 miliona, ai tutongia le maftanga, le fitu se lau walu afi, ma le iwa se lau whaasfulu ma 5 tala. O le whaatupenga le fausia ina le whaline whaatupe lawe komiti o whaletua whaiwhi auto ina, so sa ye te tautua popo ngata ngata, whaatasi ma le maftanga au atina. O le whaamoe mo le ni mota, e le ngata mo maftanga tina le ekalesia, ai meisa whaatasi ngā le ekalesia whaapotonga ke wisiano Samoa. E toa 5 se fulua li ima tamaita I whora mtanga luenga o leo leo, ua sauni mo lato koleninga mo le se fulu fitu vai aso, le e whaatautea I no whanga o whapitoa mo koleninga, a leo leo I ta whaingata. Sau no whapitoa I la fionga komisino leo leo, a wapa aulongo I Tino Filipo, e whamanatu nei li ima tamaita I leo leo po filifilia, le tāua le lato ngaluenga, o le tautua ino le atinuu, ma le puipui o le songa le mūlau te leo Samoa. Na ia whaamalo si foi, I leo leo whora mtanga luenga, I taimi o koleninga, I ono sa ima o le whaalongolongo tina. A wao nei vaenga uma, e tapena ilo lato malo sil tino, ai meisel mawhauwhau, e tali e tuai so se whaafi tauli, e whea ngai, I taimi o le ngaluenga. Ua sila taita I whono le vaenga whaapawhai ar whaatautua I le atua Samoa o tasi po le fast, le fionga la auli le watia Schmidt. Whaatasi ma whai pule e toa lua se fulu. I se whai unga e whai e toa iwa lea e pesi so ai la auli. E toa lua se fulu iwa suiolo I lalo le vaya le fast. E se maile toa ona o whaatia e ese. E awhia I le fionga tamaita I palemia. I le pālota le lafalona lua le whaatuatua ina tamaita I palemia. Na mai tau ina ile te ena o mai suine e toa iwa le kapeneta. O le lafo whaatasi e masui umal vaya whai HRPP. Sau no la auli. Ua ole ngia le nga whaupawhai nei minista, o nei le I whaatia e sea. E tasi lava le mafu angana vātu le vāanga le fast, e hafu aina le awa ati whanutanga le vāanga whaupawhai, o no nisi e tuatua ngia, ai meiso lato tiu te wha minista o le kapeneta. Pei ta ile taime le pālota le lafon whaatu mai, na manino le mata le vai le I tūro tutuai, nei minista e toa iwa. I tala muli. Ua whaalia le whaanono o tele koni sula le malo Samoa I o kilani New Zealand. Le awhionga awhi mata palu salue whaapoho le malu. I se tasi o solo ni whaatautai ai nisi o tangata Samoa I o kilani New Zealand. I lesa toa ina te anei. E whaasantau mai I le te maita I palemia mana na whai ngā malo. O te le ilo ina le solo le sa whaia. Solo e po se tura I fifi le ngupo le ala whate I ai fo I le ofisa ma o le tulanga. Ona o loto a lo malo a Samoa ia ele sta ono so poli atu tulanga papea ia sa langona foi al fano no ona o le
tātou sa moa ta ui me umai le nganga whaaloalo ma le tātou wanga I whanua. Ia me se o tai o le tātou malo. O le a lavalo ta ma vaenga whaoku whai. A o le tau lunga o mea ia o le whaaloalo I o tātou tai. Me se upu lafo I lunga o social media. Ia e lea o ie lau puata ma whainga. E sa poa. Tulanga whaaloalo ia tau tuana. Laungana ia me se foi o upu so na lafo ia matulanga I tusinga I lungo pepa ia wata ia tu ia se tatu tunu mai moa ale la langia me se lungo social media ia tau tuana ave per tatu falo ia tatu ta e uia o ia ninga se malo ia lo wata tunu ia se aso me se tani da otto fi maria ia matau al tulanga ia tātou tunu ia o Samoa ia o le atunu mara ia tātou te whapere o tātou te ia me te tātou anga nuu le pā whaeroa I ma le whaeroaro I te niu tulanga ia po e tātou. O le whaanonoanga o Palusalue, ona na whanga na whai aile solo, o le na whanga au tū pa le loto ala malo Samoa. Na te salo fo ile kone sula ila tino I New Zealand, ina ia seu sila, ono lea fo ia whaalongo e whaano tu e whea fo isi solo, I le aso tōna I nei. Ia, o lea au te whaalongo o te pena le si solo le stona I nei, o lau te tango I tātou tunu, o le loko a le tātou malo e whaasa I tūlanga ia, ina ia sila stoa ia I le roto a le tātou malo I mangele ma nei ka pakara I situ ia a foi mo pena no fa ngale a ia le lotoa ia va tu fa fo mo samo ele sta uno fa ngaina I se fa mo fa pea le kone sula le malo Samoa o kirani New Zealand a fe mata Palusalue fa apole malu I se fa tala noanga na fa ilunga le radio Samoa I New Zealand o tato telephone namole nei Aso Tofi tofa soifua